Et vous mettez ça sur YouTube. C'est ça. Donc n'oubliez pas, hein, c'est Madakasi. Madakasi. Voilà, Madakasi. J'ai ça. Super. Madakasi. Avec plaisir. On va continuer, nous. Merci beaucoup. Vas-y. On nous aille. Bon bah reprise, hein. 2022, aujourd'hui on commence à Rivière Pilote. Madakasi. Madakasi. Ouh. Genou poitrine, talon fesses, latéral. Ok. Ok, pas chassé. Ça y est, t'écoutes? Ouais, c'est je vous trop bien aller. C'est bon, bon bah. Ouah, ça passe ici. Allez. Du coup là on s'échauffe et là on a trouvé un petit mouvement sympa à placer là. Il était chaud mais c'est ça, c'est l'échauffement. Oh. Vas-y, emparé pour la ligne d'Armel. C'est cool. Donc Madakasi. Madakasi. Qui est 3, 2, 1, parti. Ah. 1, 2. Madakasi. Madakasi. Ok. Oui, oui les gars. From top shelf, yeah. I don't even know why. Yeah, I ain't got no label or a manager. Gotta keep my percentages, gotta keep all my benefits. I don't take no orders, when I take orders, if there's orders. Never no breach, never no CJC, I'm putting up orders. I guess I'm a hoarder. Madakasi. Pareil. Oh mec. Si vous vous demandez ce qu'il fait, il retire des écharpes dans ses mains là. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Yes. Ouais. Ça fait plaisir. Normal, c'est là aujourd'hui. Oui, c'est vrai qu'il faut pas taper, parce que sinon ça. En tapant dessus. Yeah. Round by myself, be fine by myself. I don't need no one help, I don't need no one else. Build it by myself. Réfléchis sinon on va ou pas. Ça y est pour moi. Ok. Ok. Yo. C'est atterrissage, tout le monde. Atterrissage un peu carré. Mais coup de pied ninja, il s'est rattrapé. Oh. Là, excuse-moi. Et là on va bouger, on va faire le spot. On va explorer Rivière Pilote. Hey. Ok. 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 Propre. Carré mec. Carré. Juste là, c'est ce qu'on montre. Oui. Oh. C'est bon. Ok, on peut y aller. Tiens bah vas-y, j'essaie de monter moi. Ouais, c'est là. Bah oui, une course. C'est quoi hein? Espèce de truc au milieu. Ouais. Quoi? Tu sais, des trucs comme ça. Allez, oui, les points, oui, oui. Du coup, je cours comme un con. T'as marché dessus? Ah oui, oui. Il faut que tu essayes de les sauter. En tout cas, ça te dérangerait pas de recommencer. Je vais le refaire avec la POV. Ah, il est Ouais. chaud, il est chaud.
pareil. Madakasi. Madakasi. Allez, pareil. Yeah, je suis fort. Madakasi. Ok. Chaud. Ouais. Yo. Bah vas-y. Validé. Ya. Yeah, ouais. Le gars est trop chaud. Wow, GG. Ah, franchement, c'est propre. Madakasi. Madakasi. Sur ma place. Yo. Yo. Tu m'as dit, quand tu veux. 3, 2, 1. Madakasi. Non, Désolé. Ouais, excuse-toi, ouais. 3, 2, Madakasi. Oh. On va commencer notre exercice de renforcement de fin de session. Donc on avait dit on allait faire un muscle up, enfin climb up pardon. Aller-retour 3 fois. De là, pop-up, descendre, pop-up, descendre. 3 fois. Solide. Et il monte. So let's go. Ah mais. Ah ouais, moi. C'est pas pareil. Voilà, on est bout. Ça va être coupé au montage. C'est bon, je suis mort. Et voici le visage de nous deux. C'est la fatigue quoi. Madakasi. Ouais. Regardez bien leur expression faciale Ça, c'est pour voir un petit peu les stigmates de la journée. Pensez à liker, à vous abonner. Des petits cœurs. Voilà, là c'est la fin de session. Session's over. Sessions over, Madakasi déconnexion. Blood. Donc à la... Ah, si, Vas-y, à la semaine prochaine. Donc à la semaine prochaine. Ah, c'est bon.